presentamos a Underpants actuado por yo. Hola, voy caminando. Ahora tengo hueva. Ya sabes que he hecho todo. He leído cada libro, quemado cada libro, he ganado cada juego y he perdido cada juego. Incluso me he suscrito y he suscrito a Señor Pelo. Suscríbete a Talibiscas ahora. Pero nunca pude predecirte. Ahora estoy cansado de todo. Así que vamos a mostrar a todos que en este mundo es matar o morir. Es por eso que las criaturas como nosotros no durarían en matar el uno a otro si llegamos en el camino de la otra. Así que cochín. Nana, sigue. No, gracias. ¡Ey! ¡No! ¡Para! No me toques, no te toques así. ¿Cuál es el problema? ¿No quieres tocar al niño? ¡No, idiota! Hola. ¿Qué se está haciendo? ¿Qué? ¿Estás mirando una pregunta? ¿Sí? De todas formas, tengo una pregunta. ¿Recuerdas a tu hermano muerto? ¿Cómo? Sí. Tu buen hermano. ¡Tu estúpido hermano! Gracias por interrumpirme. Y tengo una pregunta mejor. ¿Quieres tener un mal momento? Ok, es por eso que no lo conoces. Esperemos un día y afuera. O sea, hola. Supongo que soy bastante bueno en mi trabajo, ¿eh? Eso sí. Mira tu cara. Oh, espera, no puedo. Vamos, la gente. Es hermoso y allá afuera. Madrid. 2, 3. Ahora mañana. Vamos, la gente. 1, 2, 3. A la Madrid. Espera. Deberían arder en el infierno. Pues bien, ahora es el momento para lo que viene. ¡Cállate! ¿Qué? No eres el único que puede esquivar. ¿Es esto lo que querías, verdad? Tú solo querías tener tu genocida. Tú no sabes lo que se siente. Sabiendo que un día esto va a acabar de producir nuevo y otra vez. Mira, me he vencido también y encontré una manera de salir hace mucho tiempo. Y si yo no estoy hablando de superficie, que no apela más. Porque incluso si lo hacemos nos volvemos y hacemos lo mismo sin ningún tipo de memoria. No puedo dar todo, tú sigues repitiendo. O tal vez no puedo ver, no tengo idea. Todo lo que sí es bueno. ¿Por qué estoy explicando? Solo estás viendo. ¿Ya vieron eso? Espera. Escucha. Yo sé. Puede que sí alguien viene ahí.
alguien que no quiere que esto sea el final. Alguien que quiere más. Vamos, amigo, compa, chico, amigo. ¿No recuerdas de los buenos tiempos? Vamos a olvidar todo esto, ¿de acuerdo? Ponte la mano abajo y así, bueno, mi trabajo va a ser mucho más fácil. ¿Respetas a Sam? ¿Sí o no? Bien, lo intenté. Ya saben, ustedes saben el cielo que todavía podríamos hacer algo. Y tal vez tiene que comer algo sirviendo y hacer más memes. Pero es ridículo, ¿verdad? Pero ese tipo de persona que no va a estar satisfecho. Porque ya ves, estoy muy cansado, jefe, y no, será mejor que no dijiste de tal vez, o si no, pues ya ves. Ok, voy a mostrarlo. Sin embargo, es necesario para sobrevivirla. Presentamos a la continuación con Diana sin sabor, pero sin azúcar. Bien, es hora de que mi ataque especial acabar. Sí, no es nada. Esto significa que no va a ser tu turno nunca. Por lo tanto vamos a estar aquí hasta el final de los tiempos. No me puedes atacar. No es tu turno. Si no hagas nada, porque... Supongo que eso es todo, ¿eh? Solo no digas que te la metes. Bueno, me voy a Greenpeace. Papers, ¿quieres algo?